mov no na. Kuv noj mov ntawm rooj no ces kuv pheej hnov lub suab no rau ib yam muaj khau los muaj neeg tuaj. Kuv xav tias ab tsis tawm, kuv ces kuv xav tias tawm mus saib saib yog leej twg no ces kuv tawm kiag li no los mus saib ces ua cas, yog ib tug me nyuam yaus me me aiv xwb, muaj li ntshe ib xyoos ntau xwb. Me nyuam ces nws nyob no ces nws cia li pom kuv ces nws cia li ntshai, ces nws cia li khiav no rau pem nram no. Ces kuv raws nws qab no los txog rau nram no na, kuv mam tso nej saib os. Qhov kuv xav tias ntshe nws me me li ib xyoos ntau no mas nws tuaj txog puag pem no mas yuav tsum muaj tus laus coj nws tuaj xwb na yom. Tab sis mas kuv los txog no cas pom nws ib leeg nkaus xwb, ces nws cia li yuav nqes qhov ntxhab no rau hauv. Nws cia li yuav nqes qhov ntxhab no rau hauv, ces kuv thiaj tias tsam nws ntog li kuv thiaj muab nws tsaws los rau no ces nws thiaj li pais txoj kev tav tav no rau tod. Txoj kev tav tav no tod ces mam li nqes txoj kev tsheb ntawd rau puag nrad, lub zos puag hauv na. Qhov no rau puag nrad tuaj pem no mas yeej deb tsawv os. Deb tsawv no mas yog ib tug me nyuam yaus ib xyoos ntau mas yog tsis muaj neeg coj nws tuaj mas nws tsis lam tuaj na. Tab sis mas tus me nyuam ntawd mas nws kab heev na, nws ib leeg xwb los nws tuaj nce toj puag nrad tuaj, xyov nws lub tsev nyob qhov twg tsis paub. Nws tuaj no ces tuaj nkag hauv tsev npam no, ces kuv pom nws ces kuv thiaj li tawm los ces nws ntshai kuv ces nws cia li los yuav nqes qhov ntxhab no ces kuv thiaj li muab nws tsaws tsam nws ntog yom, ces kuv thiaj muab nws tsaws no ces nws thiaj mus txoj kev tav tav no tod ces nqes no tod no nrad lawm. Me nyuam no muaj peev xwm thiab kawg li na, ib xyoos ntau xwb xam maj tuaj puag pem tej no li, tsis ntshai dab tsi li. Nej cov niam txiv yuav tsum saib me nyuam zoo.